Shvngbe kaq svng pà mvrá deni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 20 tut 24 ciq kèní 29 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Iwe Yesu weyv́ng dì ráì dvgvp 12 pè taqkèní Didimu tǿò pè Toma nø angmaq nvng tiqdø màvl. Wervtnø dvgá koqcv́nrìí ang kaq vkàngpè svng nøngmaqí yv̀ng bǿshà a lòe. Angí angmaq svng ang wur taq shv̀mshi dvmá yà ngò nø dvmá taq ngà wur hv̀m màrvzǿ shø̀ng dv́ngte shvrv̀mpā dvmá vdòng svng ngà wur màmvnukngò dv́ngte nø kadø ínìgø ngà mvkv́m a lòe. Tiqnár mèpvng koqcv́nrì nø chø̀m vdòng vrá mvngūshì ke Toma gø vbáe. Bv́ngkà gø gvlaqshaq yv́ngø Yesu nø angmaq dvhø̀ zvngrip ráì nø mòngzv̀lòng leq lúnnøng a lòe. Wekvt Yesuí Toma svng nà wur hv̀m èzúshì rā nø ngà wur svng èshupma. Vrá nà wur èzúshì rā nø ngà shvrv̀mpā mènokngà mèkv́m mèwáshì nì èkv́m a lòe. Tomaí tà nò nø ngà vkàngpè nvng ngà gvrayé a lòe. Wervtnø Yesuí nàí nø ngà svng èyv̀ng bǿngà rvtnø wa èkv́mma. Mvyà ngò nìgø kv́mrì angmaq nø ìshøt ìgv̀n v̄le a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀lòng laq tuq daq.